Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakauti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa Dratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Era rarawataka vakalevu na lewe ni yanuyanu o Gau mai na yatu Lomaiviti na itukutuku e biuta na Minisitiri ni Bula, semati ki na nodratou leqa e va na lewe ni vanua mai kea ena vuku ni gaga ni ika. Era tukuna ni sega ni dina na itukutuku e biuta na Minisitiri ni Bula. Ena gauna e vakatataro kina na FBC News ki na tabana ni bula me baleta ni talanoa ni leqa oya, e a qai vakaraitaki mai ni vuniwai ka veiqaravi tiko ena valeniwai mai Qarani e kauta mai e dua na tauvimate bibi ki Suva me mai qaravi kina. Dina mada ni ra vakalasuya na itukutuku oqo na lewe ni vanua mai Gau. E vakaraitaki mai ki na FBC News ni sa rauta ni dua na vula na kena sega ni tu e dua na vuniwai mai Qarani me vaka ni se gade tu o koya, ia sega tale ni dua e veisosomitaki yani. E vakaraitaka mai na mata ni tikina ni oqo e sega ni qai kena imatai me sega ni tu e dua na vuniwai me qaravi ira. Va na lewe ni koro o Somosomo mai Gau era leqa ni oti na kena laukana na ika na daniva ena macawa oqo. Sega tale ga ni se dua na itukutuku e ciqomi mai na Minisitiri ni Bula me baleta na itukutuku oya. E rairai ki na mataveilewai mai Ba ena mataka edaidai e dua na tagane beitaki ena 72 na kisi ni kucu kei na dua na cala ni veivakasagai. E a vesu na tagane oqo ni oti na nona laki tukutuku ki na siteseni mai Ba o luvena goneyalewa ni a dau kucuvi koya voli. E vakabauti ni yaco tiko na itovo lolovira oqo mai na maliwa ni 2014, 2015, ka sa dau vakavuqa sara na kena dau vakayacori. Se qai yabaki 16 goneyalewa ena gauna e vakayacori kina vua na itovo oqo. Kisi oqo ena qai laki rogoci tarava ena mataveilewai mai Lautoka baleta ni sa rui bibi. Oya ena ika19 ni siga ni vula oqo. Vuqa na daususu bulumakau era se gadreva tiko ga na tubu ni sau ni sucu e saumi vei ira. Era vakaraitaka e vuqa ni sa balavu na gauna na nodra waraka tiko mai kina na kena vakatuburi, ka vaka me sega tiko ni vinaka na nodra qaravi na daususu bulumakau. So era kaya ni dua tu ga na isau ni sucu, dina mada ni sa tubu cake na isau ni bula, ka vakavuna na nodra sa goleva tale eso na ivurevure ni lavo, ka so tale era tukuna ni sucu e kauta mai vei ira na ilavo ena veisiga ni vakatauvatani kei na vakayagataki qele dau taura tu e vica vata na vula qai matua. Ia sa vakau ki na Fiji Dairy na taro, sega tiko ni se dua mai na nodratou ivakamacala me baleta na nodra kauwai na daususu bulumakau. Ki na qito, e a toka tu mai ki na noda vanua ena mataka edaidai o Christopher Gemmell, na dauniveivakavulici vou ni qito na soka ena noda vanua. Dua na bolebole levu e koto oqo e matana, oya na nona vakarautaki ira na cauravou ki na sotasota ni World Cup Stage 3 qualifiers ena loma ni rua na vula mai oqo. E kaya na turaga ni Varanise oqo ni sa tuvakataka oti tu mai na nona ituvatuva me baleta na timi ni soka ena noda vanua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Rawa me na rogoci kina na itukutuku vakarautaki ena FBC News ni mataka. Me noda vata na kalougata ni mua ni macawa. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea pena nu makaya mai tauna bela dari vatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.